Siggi, þetta var bara létt. Þetta var rosa létt. Þetta var svona eins og börn í höndum karlmanna. Veistu vel að þannig hljómar, hvernig fannst þetta að spilast? Já, váka hljómar illa þegar þið segir, já, það er, mér aðstæði bara miklu betur í bjóst við. Það voru allir í rosa formi og, já. Og skemmtir þetta að fá harpungsa puttana eftir, svona? Já. Þið pásið þér? Þetta var ljómandi. Þetta sneri mig fyrir áleik, þannig að ég spilaði ekkert mikið meira. Hvernig fannst þið svona einn framastaða sem þú spilar? Var þetta ekki bara, þetta var flott hjá? Þetta var, jú, ég kann ekki þess að hjóla, maður bara kann að hjóla. Þetta er ekki alltaf að fara að æfa sig að hjóla, maður bara kann að hjóla. Og menn þurfa væntanlega að taka eina verkistlítandi á morgun, bólgöndi á mér? Já, ég tók bólgöndi í hálfleik. Það er reynir. Inga lét mig fá eina, svo lét mig fá eitt stíl, en ég finn ekki fyrir þessu stíl núna. Finnur ekkert fyrir stílnum? Ég held að hún hafi ekki sett stíl, hún var bara um plutta. Rétt í lokin, þú ert náttúrulega búin að spila fyrir held ég bara nánast annarkvært lið á Íslandi. Hvað leiðist þið fá í 16 hlutum? Mæti einhverjum gömlu liðsfélögum? Nei, alls ekki, bara eitthvað rosa létt. Bara eitthvað svona utundæðan lið sem við komist óvart áfram. En við erum allir múið að taka frá hana bikarhelgina. Þú veist, ég var aftur að fara í frí með fjölskylduna og það er eitthvað offa það. Þannig bara eitthvað létt. Glæslegt, takk fyrir.